Hnub no peb npaj mus hais poj niam rau dab Vam Ntxawg ntag na. Muaj xws li peb cov npaj nce tsheb tam sim no na. Qhov no peb npaj kiag khiav tsheb tuaj mus lawm. Zoo li no xwb tiag. Poj niam tsis yuav yus los yus nrauj kiag nrhiav tus tshiab li no xwb tiag. Tsheb ces npaj tuaj mus hais tus tshiab li no xwb hos. Peb tuaj txog ntawm Meej Qhua ntawm no na. Peb tab tom yuav npias los txawb pawg lug saum tsheb no. Ob tug no yog ob tug xu fawm tsheb na. Ob tug xu fawm sib pab tsav tsheb, tus xu fawm tsheb tus tswv tsheb tiag mas yog tus muaj tus me nyuam no. Tus nqa tus me nyuam na. Ob tug yuav npias tab tom mus yuav npias tim lub hab tim no lawm. Coj mus xev npe tim no na. Ob tug uas tus vauv thiab tus nyab mas yog ob tug no na. Tus nyab ces yog tus tab tom nqa uas Kuv ces qhov tsheb ces hais lus tsis meej tas li os. Kuv ces pas lem tas, lam nrog lawv caij tsheb xwb tsis muaj khuam xum li kuv. Txoj ncauj kev peb tseem yuav mus toj ces yog qhov no na, sab no yog Meej Qhua na. Peb tseem npaj siab yuav mus pem niam tais thiab yawm txiv hmo no lawm. Tam no twb yog 4 moos, 5 moos, yuav tsaus ntuj tam sim no lawm. Thaij rov qab thaij mas mus los los li os. Tab tom npaj cov me ntsis khoob. Cov no tseem tab tom npaj qhov noom, noj qhov noom na. Ob tug no mas yog ob tug os. Pab no yog pab hmo no yuav ua khov kho ua tim khem nthias na pab no. Noj qhov noom, qhov ncauj qab zib nplaig qab ntsev thiab tau noj tau qhe pab no. Ho wb ces lawv npaj coj tuaj hlob qhov npua tab sis qaug tsheb qhua ces xyov ib me pliag ntshe lawv tseem mag hlob es wb yog ob tug noj xwb los xyov ua cas thiab paub tsis tau. Tab tom tsaws khoob zov zaws los peb yuav pais ntag lauj. Koj tsawm cev los faib thiab ces kuv ces kam laiv xwb lauj. Vauv liab peb. Nyob nws koj nws sib xiab nws koj. Npaj zom zaws peb rov qab mus toj lawm. Ncauj ke yog tom no na. Pais kiag li no ntag na. Ntawm no peb sib tham ib hmos kaj ntug plaws. Tsam no sij hawm yog 4 moos qaib ua qua na, mam li tiav na. Hmo no peb tuaj tham poj niam mas lom zem tas tas li. Tus ntawm no ces yog tus tus tes tus taw na, tus zaum sab na. Ob tug niam ob tug txiv sab pem yog ob tug cev lus, ho ob tug niam ob tug txiv sab nram no yog ob tug tuaj txais lus ntag. Xa ib hmos kaj ntug plaws na, pab no ces tib pab uas lim dab ntub los lim ho qaug los qaug cawv li na sab no. Kuv muab yees video. Hmo no tuaj hais poj niam ib hmos lom zem tas tas, xa xa tshuav plaub tug no nkaus xwb ho, cov ces thim tas li os. Plaub tug no phab ej nkaus. Ib yam li kev cai uas muaj tub muaj ntxhais kua ne, yog Hnub no ces hais tau poj niam lawm ces peb los, hnub no tau poj niam tshiab ces pais tsev lauj. Hnub no hais peb yeej kiag ces tau poj niam ces peb tsaws khoom rau saum tsheb ces los mus tsev no lawm, tab tom pib nce khoom rau saum tsheb no lawm. Tsam no kub kawg nqhis kab leej kawg yom. Tus ntawm no ces yog tus ua daim ruam tiv npua teb no ib hmos, tsam no los nqhis kab leej lawm. Niam dab laug nkawd ne tau los los? Los ces nce tsheb lawm. Li ntawd neb ho tuaj tos los tau mas. Yog. Tsam no tseem los txog lub tsev nram hav no ces los nce tsheb tas ces zoo li uas tseem nco nco me nyuam ces yawg, zoo nkauj tiag tiag, koj tsis muab lub tub koj muab dab tsi khi os? Yog kawg, tsis tuaj saib peb los tsuav nws sib hlub nws ntsiag to ces peb yeej zoo siab lawm yog. Tshav tshav kub. Nco lawm li cas los nyias los laus nyias ces xav kom zoo ces nyias tswj nyias tus kheej nyias coj nyias kom zoo raws li nyias lub siab ntshaw xwb lawm. Qhov ntawd. Npaj zom zaws li no lawm. Yawm yog tus no na. Ob tug ntxhais yog tus no. Ob tug no yog ob tug ntxhais yuav nrog niam mus tab sis niam tais yawm txiv tsis tau pub mus lawm. Ob peb hnub tso lawm. Pais nyiaj. Li ntawd peb mus lawm os. Khi kom zoo a, neb tsis khi kom zoo tshais kub rau cov hauv heev os. Li cas los ib pliag peb mam xyuas tais. Ua ntawd nej mam nyob peb pais lawm. Cov no na, yog niam tais thiab niam tais laus lawv sawv daws los npaj npaj saib peb nce tsheb kiag lawm. No yog dab laug nkawd tus ntxhais hlob lawm, tus nrog niam pog sawv ntawm no na. Mas tsis tau los, ua nkauj hov ib zaug tsis tau los. Peb mus lawm me. Cov niam hluas peb mus. Nco ntsoov ntsib luaj lawm. Txoj ncauj ke txoj nram no, peb npaj kiag nce tsheb. Peb lub tsheb tab tom pib yuav khiav. Txoj kev nqaim mas tsheb khiav nyuaj kawg lawm qhov no na. Ib nyuag pais nab ho yog dhau tom no lawm os, tab sis dhau tom qab no os. Kev nqaim tas, qhov kev no tsheb ua nrais mus nyuaj tas. Pais nab tseem tau nyob ntag. Yog ib nyuag thawm lam hab yog puas laib os. Tab vam, txhob tsom kuv lub niag hnab, kuv lub niag xov tooj koj tawg. Kuv hnab liab liab, muab kuv hnab liab los. Kuv muab lub xov tooj nyob hauv. Muab kuv hnab tom no, tsam kuv xov tooj tawg. Tshem kuv hnab los. Koj tus kav liam ntsuav saum tab koj tas. Tseem hais tias pleev kam txiab ib pliag pleev kam nplaum. Ua yus mus nyuaj tas tas li qhov no. Qhov no mas ua li cas los mus tsis tau li. Kev xim lawm, thaub qab tsis laib li veb os. Lub tsheb nqaim heev, txoj kev nqaim heev, lub tsheb yog tshiav tus ncej ntawd sib tw pab rub tus ncej kom mus laiv. Qhov no nqaim dhau lawm, mus nyuaj maj mam mus. Kuam lawm. Txhob dawm. Muab so. Noob koj puas muaj ib rab raug los rab dab tsi? Yuav ko yuav ko qhov hauv tus ntsaj tsheb no nqaim tshaj plaws qhov kev no na. Muaj tsheb loj mas khiav nyuaj heev lawm ntu kev no. Ha, ha, yog ntaj mus koj tag qhov twg los? Ua ntej yog, yog ua ntej nrad lawm. Txhob lam kuv tau kuv ncej tsheb coj pais os. Lawv npaj pais kiag lauj, tshav kub kub li tsam no. Tsam no lawv los xa ntsoog qees nawb, niam tais thiab niam dab laug, niam laus niam hluas lawm nawb. Peb pais kiag lauj. Txoj ncauj ke txoj nram no peb los mus lauj. Kav liam, nyiaj paub tias rau leej twg tiv npua teb ces tiv kom kawg li. Cov aub no tiv npua teb tsis lam tso tseg nyaib.